Saudara. Kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selebaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangan. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Pertarungan di Hutan Garut. Selamat menyaksikan dari awal sampai akhir. Itu. Nyeri hati. Ya, itu dia. Kata di telepon. Ayo Nyeri hati, Thank you. Emang apa artinya thank you? Ah, Thank you ah, artinya apa? Aduh, gimana gua aja thank you kata gua. Ngapain? Masih berisik gua cekek. Larinya kemana ini gua? Asik. Asik. Oh, mati gua. Banyak pada geblak semua. Kata dia mau gua boneka kali. Durhaka lo. Jangan mengingatkan masa lalu. Terluka hatiku. Gua cekek mati. Oh. Yang tiada mah kita doain biar tenang di sono. Akang. Daur akang mah tahu soek. Kan desa dulu. Mak si botak. Keblak. Ini siapa lagi tukang kenang nih? Hah? Tukang kenang siapa nih? Si Alif. Hah, si Alif. Iya. Mana Alif? Itu si Alif. Tuh. Gua dikasih minuman sama abang, mereknya Coca-Cola. Apaan lu? Ke sekolah lu, awas lu. Nggak sekolah dari mana? Itu mah ada juga. Tuh baca, tuh baca. Apa? Tuh, ntar ada Bang Ema. Tuh. Kayak jauh nggak laku gua. Tuh kita ucapin dok sama Bang Eman, gua dikasih TH THM beramat. Kayak orang-orang THR dok. Dasar ke sekolah emang. Nggak sekali pulang balik ke sekolah mulu. Tadi barusan dari Om Benny yang punya PKLB. Kita ucapin. Bener-bener ke sekolah lu mah. Apanya yang ke sekolah lu? Dari PLKB. Ya, emang gua bunting. PKLB. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Iya. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Melotot banyak bakal gua bagi bangsa. Dikasih minuman juga, mereknya Coca-Cola. Sprite, cuma Mana? Lu ke sekolah bener-bener. Lu yang di sekolah mah. Sini. Pala botak buat apa? Gua kasih lihat nih. Nih. Tuh ini kelihatan tuh. Nih gua. Jangan ketawa tuh Bacanya. gua cekek. Nih tuh. Lu bener-bener ke sekolah. Coba. Apa? Nih sini gua kasih tahu. Ini apa coba? Hah? Apa? Sprite. Ih, tolong di mana? Lu yang ke sekolah. Mana Sprite? Boy, pantang. Tuh. Mana? Ini dia Kan ke sekolah. Ini dia geblak gua geblak. Nih sekarang gua tahu. Ya. Coca-Cola sama Sprite bedanya di sini nih. Sekarang gua kasih tahu. Nih. Iya Coca-Cola, iya bener. Nanya enggak? Ini Coca-Cola apa Sprite? Hah? Berarti goblok. Coca-Cola apa Sprite? Iya. Eh, tukang geset sawan muka gua. Coca-Cola apa Sprite? Iya. Gesan lu. Jangan disebut botak, dia mau udah tenang di sana. Ih, nggak ada. Udah nggak ada dia mau ngomong. Eh, si toret. Udah jangan banyak tanya lah, habis ngakiran lah. Hilang Coca-Cola gua. Enak Sprite ya. Iya. Mana Sprite Coca-Cola tolol. Oh. Dari mana, Pak? Dari Mandor Uban. Berapa duit? 50.000. Ya. Kenapa? Nih sini gua kasih tahu. Ngapiran hilang. Banyak merendah. Udah tadi barusan lebaran udah. Dasar turunan jablay. Bangsat. Anjing. Sial. Sial. Monyet. Botak. Sono, sono yang ke gua. Gua kesel aja ngeliat tuh dia nih. Emang kayak monyet nih. Ding. Lu monyetnya kemana lu? Sini tuh. Belok. Apa lagi ini tukang keset nih? Besan itu besan. Besan mendadak ya gue pengen ngiler si botak. Kita ucapin ya doh ya. Iya. Nah, banyak-banyak terima kasih. Iya. Kepada anak PKLB, kepada Om Benny juga ya doh ya. Iya. Mudah-mudahan banyak rezekinya. Bilangin gue super. Apanya lu super? Si torek. Ya dok, kita ucapin minal aidin wal faizin. Maafkan lahir dan batin. Maaf. Ya maaf. Itu juga gua maaf coy. Ini mahal. Ya tuh emang apa bedanya? Protes aja nih gua kalau udah atuh deh. Dok, Iya. lu ngomong-ngomong udah kenal sama gua. Belum. Ih, belum. Orang sini udah pada kenal sama semua sama gua. Keluar dari dalam joget-joget. Ah, terus Kenalin nama belon, apa belon? Iya mana gua tahu. Emang lu belum tahu Halo. nama gua? Siapa? Bule. Apa yang bule? Giginya. Lah gesek begitu bagaimana bule? Iya tuh kesan juga gua kalau malam, coba kalau siang lu lihat. Kelihatan. Nggak bakalan. Lagian lu rewel deh, otak-otak di dalam piring. Botak-botak. Tukang suling. Botak-botak. Pengen tahu pantat lu berbulu, Bego digosok. jembrong sih. Udah yang ini dong. Jelas siap ikan ekes. Ikan ekes mana lu? Mau gua tukang golok. Nih, nih Dok. Sebenarnya mah gua lagi pusing, Dok. Pusing kenapa? Pusing mikirin kerjaan gua. Namanya gua kerja di rumah Pak Lurah. Banyak kerjaan. Tiap hari tamu banyak, Dok. Pak Lurah. Iya Pak Lurah, Dok. Pak Lurah apa? Lu nggak kenal sama Pak Lurah gua? Siapa? Orangnya bijaksana. Siapa? Orang terkenal. Namanya? Namanya? Pak Lurah apa? Emang lu nggak tahu? Belum. Geblek di mana? Lah. Pan lu di bawah dia nih. Iya namanya Pak Lurah. Lurah Endang. Pak Lurah Endang. Iya dong. Lurah Endang. Iya dong. Ya ada dong, kenal dong. Enggak. Iya aja. Kalau emang gua nggak kenal. Aku nggak kenal melotot melotot. Di melotot siapa? Iya melotot sama gua. Coca-Cola. Iya. Gua kerja di sini lama dok. Di rumah Lurah Endang. Lurah. Iya, orangnya bijaksana. Lurah ya. Walaupun dia banyak duit, Lurah. nih Pak Lurah nih, dia tidak pernah pandang bulu. Pak Lurah. Nih Pak Lurah nih, walaupun gua pembantu, Oh, Pak Lurah nih. Pak Lurah nih, dia selalu bijaksana dok. Pak Lurah. Nih Pak Lurah nih, sekarang ini, Pak Lurah tuh. nih Pak Lurah nih, lagi banyak masalah. Pak Lurah. Ya Pak Lurah, karena apa dok? Lurah tuh. Nih Pak Botak nih, Sewot. bukan sewot gua sama Pak Lurah nih, Pak Maka dari itu dok, Pak Lurah ya. tuh. Oh. Oh, Benny itu. Ya Om Benny, nih kata Om Benny, lu mah rokoknya 2, 3, 4. Nggak mau lah. Hah? Enggak. Pegang buat lu. Gak mau dok. Iya, gua taruh dulu di sini dah. Jadi. Kan rencananya begitu si botak. Iya nggak mau lah, ini gua taruh dulu di sini sampai pagi mah hilang. Ngomong aja pengen semua. Lah, gak bakal gua bagi lah. Jatuh tuh. Apaan? Jempol kaki gua nih lu kenyot. Storet. Makanya gua bingung dok. Yang Pak Lurah ya. Yang Pak Lurah. Nih lagi banyak pikiran dok. Pak Lurah. Iya Pak Lurah. Di. Kata gua mah tukang karep budak kali. Apa lu itu? Di kata won, ono yang membleh ini yang ditarik. Ih, kalau bukan teman gua cakar nih. Tuh, suka nyakar apa? Iya maunya. Hanya melulu botak. Gua bingung dok. Sama Pak Lurah. Iya sama Pak Lurah. Walaupun banyak pikiran dok. Oh. Emang masyarakat tetap diadil dok. Karena sekarang ini lagi banyak perampokan dok. Oh, iya. Di mana-mana perampokan, makanya dia bingung. Iya. Untung aja dok. Iya. Gua kerja di sini punya temen curhat. Waduh. Dia keturunan Bombay. Waduh. Turunan India. Temen kerja. Temen kerja. Gua bawa ke sini dok. Waduh. Ntar gua panggil dah lah. Apa? Ini panggal, ini gangsing. Panggil, panggil. Iya panggil. Namanya si Mener. Ini. Iya. Ini mah. Kecil juga tol namanya, orangnya mah gede. Ntar gua panggil dah lah. Panggil, panggil. Iya. Nah, Mener. Yeay. Kesini nih. Acele. Kacamata lu soek. Oh, acele kira mau mainan pada lu cek lele pakai jahele. Nah, itu enakan pakai Ajinomoto budak. Oh, tuh kucing kucing mata lagi. Iya, kutak-kutak mata lu pagi kalau nggak pada bengkak lu. Oh. Iya. Penyanyi Sukria, Sukria, Sukria. Woi, Om Benny mah bininya bukan si Sukria. Tuh, masih bujangan Om Benny mah. Kenapa bawa Om si Benny Sukria, Sukria. Woi, yang nyawer Om Benny si Sukria nggak nyawer. Uya, aja marah-marah ya aku ini. Merah ini diki Sukria, Sukria ini. Tapi si Sukria nggak nyawer, tolol. Itu Bang Wandi yang punya PKLB. Bang Andi Sukria ini. Woi, ininya melotot, tolol. Ini anak geblek nih. India ini Sukria itu terima kasih, Le. Woi, kalau di India lu ngucapin Sukria di sini mah nggak ngerti, tolol. Ngomong aja terima kasih gitu. Bawa Terima kasih Sukria, Sukria, Sukria. Iya udah terima kasih si Sukria. Gue cekek mati nih bencong ini. Marah, marah, ini, marah, marah, ini. Siapa yang marah he? Oh, P1, P2, P3. Udah mati semua dah. Kenapa kayak begini? Oh, boleh lagi aja lagi, marah-marah lagi aja lagi. Wah ini dia geblek. Lu nggak tahu Acah lu. Ini Acah mah di sini Acah. Oh, no way, no way. Woi, no way nanti ketemu. Boleh marah-marah lagi, marah-marah lagi. Gua nggak marah he, gua sewot he. Sama lagi. Tidak he, tidak he. Ini ngajak ribut he. Waduh, India potongan kayak begini pengen ngomong India ini mah ayam negeri baru netes ini. Jadi lagi cupek lagi le. Apaan? Dah emang di India ada cupeki cupeki. Oh baru nemu India pakai cupeki cupeki. Apa itu cupeki? India lagi boleh pecah lili pakai jahe lagi. Cuman yang pakai Ajinomoto sekalian. Ribet potongan begini kalau bukan temen gue bius mati. Oh lagi aja. Udah jangan pakai acar ribet dah. Apaan? Itu tadi barusan lagu apa? Oh India lagi. Oh India he. Yang judulnya? Oh, bol, rada bol. Oh Bor Rada Bol. Bener dong. Salah dia orang India turunan Bombay, palanya sampai botak. Jangan macam-macam dicekek tuh. Tetangga gua tuh orang Tuh, India. tetangga tuh orang India tuh namanya Vijay. Lagunya syairnya salah. Syairnya salah. Yang apa mana? Mere man ki Gangga Cocok. और तेरे मन की जमुना का Mantap. bol rada dos. Kebanyakan makan kacang lebaran jadi bolur rodol dol. Astagfirullahaladzim. Woi Adi. Woi ala mah di Tangerang geblek. Saking medoknya gua. Jangan bawa ala adum. Sini. Ada apa dirimu panggil-panggil diriku le? Emang dirimu tidak melihat diriku? Waduh di India pindah dirimu diriku. Di India lama-lama gue bius ya. Dari mana lu? Kamu nanya ya? Kamu bertanya-tanya. Kamu bencong gila ya? Kayak ayam negeri baru netes. Nanya ya, nanya ya. Siapa yang tanya? Kamu pada meraih Kamu bertanya-tanya. Ini gue cakek mati lu. Kalau nggak ada gua malu mati lu kemarin. Kenapa gua? Lu kecemplung di kobokan. Padahal amat tuh kobokan. Jangan nyengir tidak gue cekek. Sial nih mana? Itu tuh dia mau makan gak ada kobokan, ini dia angin di kali. Apa hubungannya kamu? Kobokannya ada di kali, lu ke kali, ke sungai. Kalau nggak disanding sama gua malu, aduh, gua jewet aja kupingnya, kupingnya lebar kayak kaca spion. Bawa kaca spion ya? Sial. Atau motor gua kaca spion yang pada nggak ada dipakai sama lu. Taruh kuping gua di motor lu kalau nggak ngabak-ngabakan motor lu sama gua. Ditorek kali mana? Itu tadi lagu India. India. Yang judulnya Bor Rada Bol. Bol Rabul. Itu nih di India. India. Kalau lagu Indonesianya? Hidup tanpa cinta. Itu lagu Rhoma Irama. Rhoma Irama. Katanya Roma kemarin. Rhoma Irama. Iya. Pak Haji Rhoma Irama. Iya. Hebat benar. Jadi banyak lagu. Oh, aku mah lagu banyak. Buset, turunan apa lu? Lagu India mah udah makanan gua setiap hari. Lu makannya di India. Lagu Padang, Padang, lagu Hong Kong, Hong Kong, lagu Jawa, Jawa, oh lagu American, dari kepiting. Apaan lagu Amerika? lagu yang si itu yang si presiden Oh, yang Amerika. presidennya Obama. Emang walu. Yang presidennya Barack Obama. Saya presiden makan berarak kalau. Wah, bencong udah jadi bencong budak lagi tuh. Barack Obama. Iya itu. Oh, ada penyanyinya. Ada. Siapa namanya? Engkel Jackson. Mendingan engkel truk. Yang kayak Le. Oh, Michael Jackson. Iya. Jadi ada Ada lagu Hong Kong. Hong Kong. Yang lagunya siang si siang song siang lai. Gawat. Habis. Oh, digaplek. Atau masa iya nyanyi Hong Kong pakai siang si siang song. Sama gua di siang lah habis udah. Sononya lagi nambah gua matiin. Ini Hong Kong sih begitu. Coba yang lain. Nih, sekarang lagu-lagu yang paling enak lu lihat. Banyak di YouTube. Orang lagi viral, lagunya enak-enak. Oh, lagu yang lagu biwir berem-berem gawer kotok susu. Lagu apa itu? Bibir berem-berem jawer hayam. Kotok. Oh, bibir berem-berem jawer kotok susu. Wah, itu kesana mana lagi? Aduh, bang, ketemunya di situ doang. Wah, berarti artis budak begini. Belum ketemu gua mah. Ih, lagu udah, waduh, udah ngegalar kemana-mana belum ketemu. Iya. Belum ketemu sama artisnya. Lagunya syairnya orang mah. Ada gua mah lagu tahu bulat. Tahu bulat. Iya. Yang kayak gimana? Tadi baru. Coba. Iya. La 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 la. Halo. Udah. Oh begitu ya? Enak-enak. Kamu nanya. Ya anak bulat kan dalam betal. Tahu bulat ditarik itunya ini. Tahu bulat digoreng dadakan. Harganya cuma 500-an. Laku laku. Dicampur ketan. Orang bulat keluarnya setan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Apa gua orang muslim mah gua istighfar bule. Istighfar. Oh jadi begitu ya? Kamu nanya. Iya aku nanya-nanya ini kenapa pada nyanyi-nyanyi aja? Ya tuh kalau Oh, tidur mah lagi senang habis lebaran. Itu mobil udah dicuci belum di belakang? Mana mobil? Itu. Astagfirullahaladzim. Mobil kemarin saya beliin peranik yang mau jalan. Gue emang mobil sakit pala. Itu yang di botol itu. Pertama bencong. Oh bukannya peranik. Orang pertama kerame. Nih saya ganti pakai peranik aja saya beli oralit. Emang orang mejur. Pertama. Mobil apaan itu? Beri oralit. Mang, saya mau sekolah, Mang. Sekolah berbilang. Sekolah aja. Iya, ini mobilnya belum dicuci, biar bersih. Oh, belum pernah disetrum nih anak. Mas, mana mobil? Itu di belakang. Nih, gua kerja di sini sebelum nongol di mobil udah ngeselin gua. Apaan? Mobil maju nggak mundur nggak? Ada hilang mah, hilang makerenya digulung. Ih, nyapein gua. Mama, Mamang, mamang emang gua orang tak. Iya, anak gua udah kenapa ini jadi kayak orang seteres ya? Bukan seteres, emang rada PA. itu keramik dipel belum? Boleh jangan ribut, ada kalau udah datang boleh. Bapak, itu sih Mama Kamu diapain lo? digodain. Digodain? Iya. Aduh, Nom. Rok kamu pendek amat. Tuh makanya tadi masih boleh diobok-obok aja. Mang, udah diapain anak saya? Diobok-obok. Belum diapa-apain. Tadi anak saya ngomong Apaan tuh? sampai menjerit-jerit. Ketepet kakinya. Dia menjerit. Kecepet kali kakinya. Mamang kan tahu sendiri keadaan saya. Iya Pak Lurah. Saya dalam keadaan pusing, Mang. Keluar pusing, ke dalam pusing. Enggak seperti itu tadinya, Mang. Oh, kenapa Pak Lurah? Banyak pengaduan dari masyarakat. Oh, begitu. Iya, saya juga ngedengar Pak Lurah. Nah, itu tahu sendiri kan daerah Garut kan orang yang aman. Betul? Jangan ngedengerin masa sekarang. Sekarang. Masyarakat. Enggak begitu juga, Menel, Mang. Iya, Yang namanya laporan dari masyarakat sekecil apapun pasti saya terima. betul Pak Lurah. Cuma yang jadi beban pikiran saya, Mang, Hah? sedikit terjadi perampokan. Iya. Sedikit terjadi pembunuhan. Betul. Yang saya bingung kok pakai atas nama si Bose. Hoak itu mah hoak kalau zaman sekarang mah hoak. Bukan begitu. Yang namanya Bose ini saya pengen tahu si Bose Bose mana ini. Saya juga nggak tahu Pak Lurah. Ini ngomong-ngomong anak saya kemana ini? Yang mana? Anak saya si ganteng Kan dia lagi belajar di dalam. lagi belajar mulu tuh anak. Oh si Farel Payoga. Coba panggil tuh si Pian. Jangan perengat-perengut aja. Coba lu lihat. Naik motor apa dia ke sini? Bingung Mang, tahu sendiri kan? Ah, Kan tahu sendiri Mamang dulu peristiwa saya. betul, juragan. Iya kan? Hmm, Yang satu saudara saya yang tua mendukung saya. betul. Seharusnya saudara saya juga yang bontot seharusnya mendukung saya. Udah keluar? Belum. Wah, bencong sekarat. Disuruh nyari orang. Banyak orang mah. Lihat di belakang asal yang nungging dia. Di kamar dia itu nomor 2. Emang kamu udah nunggu? Orang kaya. Itu orang tuh. Iya, saya juga percaya Pak Lurah, tapi jangan pakai nomor. Gimana kalau 02? Keong. Keweneng ya botak-botak kayak udah. Yang dibayar kagak. Lagi belajar. Nah, itu baru anak lurah. Itu namanya anak lurah. Eh? Ini anak saya. Atuh bukan siapa si Sofian. Atau dia yang bikin nanya sama gua. Yan, Gua bingung. Tong. Saya, Pak. Iya, lagi ngapain, Tong? Lagi belajar, Pak. Lagi belajar tuh. Dasar anak orang kaya. Dasar anak lurah lu ngapain? Dasar anak orang kaya, anak terpelajar, anak pendidikan ditanya. Anak orang hebat, anak orang kaya. Emang kaya lu, anak lurah. Dia jangan bikin malu-malu. Disayuti. Gua rebung. Iya, Yan. Saya, Pak. Seharusnya pian ini tambah dewasa ya, Tong. Iya, Pak. Apalagi bapak kamu kan sudah menjabat selaku seorang lurah. Iya, Pak. Kamu pun harus menjadi panutan. Kamu harus rajin, kamu harus pintar seperti bapakmu ini. Contoh bapakmu jangan contoh. Saya harus belajar, Pak. Oh, iya. Dipanggil. Komando kilap. Saya lebaran. Air, air, le. Saya ngomongnya pakai tenaga dalam. Balik lagi. Banyak trum kayaknya. Bilangin ada mandor datang. Iya. Ada siapa, Mang? Oh no, ada Pak Mandor. Oh, Komandor kilap. ada abangku. Iya. Abangku, masuk abangku. Bang, abang datang. Oh iya. Oh, lagi rapat lu. Lagi rapat kalawarga. Saya bukan kalawarga, emang kalau di Ada encang, ada encang. Oh, lu pada sekolah lu. Iya, Ayo tembem amat lu. anak saya, Cak. Iya, namanya sama anak keponakan gua beli makanan tuh. Makanan istimewa itu. Perlu orangnya, mah. Tuh, terima, terima, terima. Tahu kesenangan dia kali. Ini. Ini flare chicken. Nah, yang pakai ayam diteriguin. Bukan, Yang ayam diteriguin. bukan. Bukan, bukan, bukan. Lu berdua itu pahanya. Ini Pak chickennya begini amat, Pak. Iya. Orang terigu tadi nggak melar. Iya. Oh, jadi ini anak lu masih pada sekolah? Iya. Bukan sekolah, sekolah. Ini ya, Iya, gua Bang. bawa catatan masyarakat. Nah, Tuh lihat, ada betet, ada solo. Ini kawan-kawan sama kau nggak? Masa iya di catatan buku ada betet sama solo? Begitu, Ra. ini begini, Bang. Iya. Yang namanya di kampung Garut ini, Bang. Oh. Saya senang kedatangan abang kemari. Nah, orang siap pojok kenal sama gua. Mandor kilat. Mandor kilat. Jago. Aku minta yang paling enak. Ada di belakang. Apa itu? Mie. Rasa apa? Ayam. Gua minta mie rasa kayak ayam belum dapat. Tapi, Bang, yang menjadi beban pikiran saya, Ada apa, Ra? sudah banyak warga masyarakat yang bikin laporan kepada saya. Mau demo masalah lu? Bukan masalah itu. Masalah jalanan kali Tidak juga, Bang. Banyak laporan kepada saya sedikit-sedikit perampokan, pembunuhan, perkosaan, Bang. Atau biarin diperkosaan. Bukan masalah begitu, Bang. Tolong gimana? Jadi lurah sih gua. Kalau diperkosa biarin. Kalau masalah diperkosa mah bukan masalah biarin. Iya. Kalau pembunuhan jangan. Itu mati. Jadi gua juga rasa bingung adanya. Desa kita ini memang banyak sekali orang pada cuap-cuap. Betul, Bang. Katanya Lurah Endang memimpin desa kagak becus. Itu kata orang yang tidak suka dengan saya, Bang. Tapi nyatanya warga masyarakat begitu antusias mendukung saya, Bang. Betul lah, gua tahu persis. Apalagi warga masyarakat sedikit perampokan dia mengatasnamakan keluarga kita, Bang. Iya. Ini di pojok ada. Kata ATT sakit mata jangan nete. Kalau nete bagaimana? Ya, Bang. Ya apa? Ini begini, Bang. Iya. Sebelum kita berangkat kita cari rumah saudara kita. Oh. Ini kebetulan anak saya mau ada skripsi, Oh, ada belajar. ada belajar. Jadi skripsi itu apa? Ah, datang ke fakultasnya, mungkin sambil jalan-jalan katanya suntuk dia di rumah. Ah? Tadi bukan dipanggil. Gua bukan manggil bapak lu tadi. Ngagetin gua. Ya, Gua baru mendingan. iya. Tadi Pian ada bisik-bisik sama bapak, katanya Pian mau keluar dulu, katanya mau cari skripsi di luar. Mau ke pasar, mau beli buku. Sama siapa, Tong? Ah, nanti. Nanti Bang boleh nyusul ya. Siap, ya. Kalau Pian mau berangkat, berangkat saja dulu sendiri. Oh. Nanti Bang boleh nyusul. Ya. Ya sudah kamu pamit sama bapak. Hati-hati di jamban ya, Tong. Panas nggak ini anak palanya? Kalau nggak dikecekin cacing. Salah. Ya. Bule! Kon ah? Yang sering panas mah ada lagi. Apa? Bencong gula. Oh, gua baru lihat ini. Mari. Lu dari tadi emang di sini ngebantu Rura, ngebantu saudara gua. Betul. Menjelut. Kira-kira memang di kampung kita ini resenya masalah apa? Ra? Justru itu, Bang. Setiap ada warga membuat laporan katanya mengatasnamakan si Bose. Si Bose, Bose ini yang mana ini? Saudara kita apa betul-betul cari nama? rasanya Bose tukang kebo rasanya. Nah, Bosnya banyak kalau Lurah. Banyak Bose. makanya dari itu, Mang, Bang, Hah? kalau perlu kita samperin di mana tuh tepatnya si Bose. Oh. Kalau perlu kita ajak pulang Setiap perampokan pakai nama. si Bose. Oh. Setiap pemerkosaan. Nama si Bose. Oh, kurang ngejajar ini. Nah, itu kan sudah menjelek-jelekan nama saya, sudah menjatuhkan nama saya, Bang. Gua juga dengar dari atas katanya lu. Kalau tidak bisa nangkap si Bose, lu mau diberhentiin. Betul, jadi. Bang. Mau dicabut bisluit lu. Nah, Le, Ya. Saya Pak Mandor. lu ikut sama gua. Siap Pak Mandor. Lu di rumah ini sama keponakan gua ya. Iya, nanti kan kalau posyandu siapa yang itu? Jangan main lato-lato aja ya, no. Nanti salah bentuk. oh, Mira, hati-hati kamu di rumah ya. Bapak mau pergi dulu ya. Iya. Kita cari di kampung, di desa, kita tanya bose mana yang buat bikin kacau. Iya, betul. Andai kata orang luar, kita libas habis. Kalau memang saudara kita, kita ajak pulang. Anak gua lu ajak itu. Ayo ajak. Gila, jam 1. Udah ada yang ngelancongin anak lu? Belum, Bang. Gua denger anak saya mana? Justru itu kemarin bawa sepeda rodanya 3. Oh. Nggak sanggup saya. Ini hari kita berangkat. Ayo, Mang. Ayo dah, saya ikut. Jalan kaki aja kita, jangan pakai. Gua sambil nanya-nanya. Iya, jalan dulu. Intinya saya. Kalau kita Siapa ini? Tukang jamblang. Tukang gambang, tukang jamblang. Kayaknya ada rumah. Oh iya. Orang jagain timun. Coba lu lihat kali ada yang jaga pun timun. Pintunya kusut. Hei, tumang. Tumang rencana. Tumang itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wow. Assalamualaikum. Tidur kan. Ini monyet terlepas. Monyet mana terlepasnya? Waduh, silakan. Lu sih gandaginnya. Buka gua, buka gua kunci. Pulang yuk. Lu lihat ada buntutnya nggak di belakang? Adanya di depan. Hei Bung, Kamu nanya? Bertanya-tanya. Siapa siapa berani masuk ke dalam hutan? Saya orang mau bertanya. Apakah benar ini rumahnya Pak Bose? Ah, mah ketawa di keteng rem jadah, ke pagi nggak beres lem. Orang desa. Sampean nanya ini tempatnya Bang Bos. Betul. Betul. Nggak salah. Tujuan apa? Woi, banyak kawan. Saya ada perlu. Perlu apa sampean datang berapa orang? Saya bertiga. Pak Lurah sama Komandan. Lurah ke hutan-hutan. Pak Lurah kenal? Woi, Itu kenapa dari tadi? Pak Lurah. Wah, Cuk, Pak Lurah. Datang, Re. Karmen, Karmen, Gua nggak salah. Karmen. Pak Lurah. Yun. Pak Lurah. Re. Iya, tumben ini Pak Lurah datang ke tempatnya Bang Bose. Iya, jauh gua melangkah dari rumah ke tempatnya si bos. Iya. Gua mau cari saudara gua. Ya, kalau memangnya Pak Lurah cari Bang Bose sih ya kebenaran ada. Kebetulan Ada tujuan penting. Jelas penting saudara gua biar bagaimana juga. Ini siapa Pak? Abang gua lu gak kenal. Abangnya udah pindah. Hai. Abang melotot. Ketahuan gua. Abang gua. Wah, Pak Lurah matanya men. Oh jadi ini bujang Pak Lurah. Ay, pantas jelek. Bang Mandor Kilap datang. Ada Bang Mandor Kilap. Oh, Oh, Ada Pak Lurah. abangnya Bang Bose. oh, Be. Astaga, ade. Bang. Ipar, Bang. Buat mersen, Bang. Waduh, Bang. Coba itu mana di tengah hutan bawa-bawa bayi, Bang. Si Bose ada. Coba. Lagi tiduran aja bang. Oh, sakit kepala kali. Ya saya kagak tahu dah bang. Kalau sakit kepala beliin martil. Martil. Ya martil. Itu anak adek. Iya bang. Ada lama di hutan. Kagak bang udah bosen bang. Saya pengen keluar. Kata gua juga jangan kawin sama tukang lepet. Ini dunia tukang lepet. Masa bang? Oh iya. laki lu ada, Dek? Ada di dalam, Bang. Bilangin abangnya yang datang kemari. Yang paling tua, mandor kilap. Iya, Bang. Tunggu aja dia. Lu lagi dipanggil sama bininya. Ya kalau ini mah saudara kapan ya? Betah di sini lah. Ya betah nggak betah Bang Mandor ya bagaimana ya orang temen. Makan ada ular-ular di mah. Ada apa? Ada Pak Lurah sampai Lurah Endang. Tahu saya juga tujuannya apa. Wah lagi tidur. Biasanya gua bangun kopi udah ada. Ubi udah ada, ubi rebus. Tukang jamu. Kebanyakan makan kebadotan. Orang ada tamu. Assalamualaikum. Masalah ini. Mana tuh cium tangan aja kagak mau sama yang tua. Anak sialan, anak renggada. Gua datang. Ada apa? Gua perlu sama lo. Ada perlu. Lu tegang lihat anak lo digigitin nyamuk yang segede-gede lengan. Gua mau perlu ngajak lo pulang ke desa. Siapa yang mau pulang? Lo, gua suruh pulang. Ini tempat saya, rumah saya, tempat tinggal saya. Saya senang di sini kepada istri saya. Oh, lu senang sama istri lo? Kenapa lu tinggalin kampung begitu aja? Ini kan saudara lu jadi lurah, gua jadi mandor. Emang siapa saudara? Gua saudara lu. Sekarang aku saudara. Kalau dulu kemana? Dulu senang, tapi tidak pernah ingat kepada saya. Tidak pernah bantu saudara kalau memang ini saudara. Tapi nyatanya sekarang mau ngaku saya saudara. Ngulang pikiran gua. Kau lagi puyeng kalau begini mah. Gua saudaranya yang tua harus jawab apa? Ini pulang ada krem apa kagak? Saya, Ya, gua ini adalah abang lu yang paling tua. tahu saya. Gua bendahin lu, gua kasihan sama dia. Lu jadi kepala desa sekolah aja nggak mampu. Kalau orang jadi lurah kagak sekolah mau dikebawa kemana desa? Rakyat mau diapain? Mau dijual tanahnya sama lu? Lu jangan betul-betul aja gue pencet lo. Jangan betul-betul ini gue pencet. Lu diem, Saya betul dong. Emang saya apaan? lu diem di sana baru ngegayem. Emang saya rayap. Tukang bakul kenapa dia bawa kemarin? Mana tukang bakul? Ini bukan tukang bakul. Kaki tangannya Pak Lurah. Tukang cuci mobil, mobil nggak maju. Lu lihat sih, orang lain kepengen jadi lurah paling kagak SMA ijazahnya. Tapi lu sekolah aja kagak mendes. Disuruh sekolah bukannya sekolah, nebeng mobil truk. Disuruh ngaji bukannya ngaji, nonton wayang kulit. Apa itu orang yang menjadi lurah yang bakal benar? Nih bini lu juga boleh perebut nih, bini orang lu ambil. Di mana lu naiknya martabat lu jadi lurah? Nih, ada lu si Endang. Coba sekolahnya tekun, ngajinya tekun. Yang penting yang Tukang lomba gunting atau bawang. Temennya kurang ajar semua lagi. Bongkar, bongkar bang, bongkar semua. Abang sesuka abang bongkar. Memang benar saya nggak sekolah. Yang salah siapa? Orang tua kenapa sih Ra Endang di sekolah yang tinggi? Tapi saya cuma ngomong kebo. Coba siapa yang salah? Bukan orang tua yang salah saya. Lu dimodalin sekolah berapa? Orang-orang pada pakai sepeda, lu pakai motor. Kurang itu orang tua modalin. Lu sekolah kagak. Yang akhirnya ada lu di tempat main judi. Lu main koprok, lu main gunung. Apa orang tua lu salahin? Orang tua udah nggak ada dua-duanya saya. Orang tua Abang baru bangun tidur bang. Ya, Abang baru bangun tidur baru mendusin. Abang ingat kepada saya. gua sayang sama lu, saya sayang. Dulu kemana bang? Saya bilang bantu saya. Saya tukang jalan di mana-mana dikenal sama orang. Gua datang kemari. Kabar burung katanya lo bikin kacau daerah Garut. Setiap perkosaan lo, perampokan lo, apa betul lo yang merampok? Iya, memang saya yang berbuat perampokan, pembegalan, perusuhan di kampung Garut. Ini, lu mah begitu juga punya kenong. Lu hadepin dia. Lu kenapa masuk-masuk ke rumah gua? Lu ngambil terasi lu. Jalannya ke situ doang udah mau ke situ. Se, lu kurang perkataan abang kita tadi, Se. Kurang bagaimana gua sama lu, Se? Hah? Apa yang lu inginkan gua berikan, Se? Seharusnya lu dukung gua sebagai saudara, Se. Bukannya pengacau daerah Garut, Se. Sedikit perampokan, pembunuhan atas nama si Bose, lu sengaja bikin hancur nama gua, Se. Iya, memang gua sengaja, Ra. Se, kurang apa gua sama lu, Se? Apa yang lu inginkan gua berikan, Se? Gua kagak tega ngeliat anak bini lu di sini, Se. Gua udah senang sama istri gua, sama anak gua yang baru lahir, gua udah senang tinggal di hutan. Tapi biar merasakan lu pedesnya cabe walaupun kecil gua. Tapi, Se, gua nggak setega itu, Se, sebagai saudara, Se. Meskipun bagaimanapun segoblok dia, lu saudara gua, Se. Gua pintar bukan karena pintar sendiri, Se. Kalau seumpamanya jabatan gua serahkan kepada lu, apa kata warga masyarakat, Se? Turun dari jabatan Nura Endang di Rarakarang. Biar si Bose naik kepala desa, baru si Bose bisa pulang. Se, Bukan begitu, Le. gua Se, seumpamanya warga masyarakat menginginkan saya turun, gua turun, Se. Tapi kalau lu menginginkan gua turun, tidak nantinya, Se. Kalau lu nggak mau turun dari kepala desa, Raenda, terpaksa gua tinggal di daerah Garut. Gua bikin kerusuhan, bertambah kerusuhan. Se, dari baik gua datang ke tempat lu, sampai kasar gua bicara, ternyata lu kepala batu juga. Lu kenapa lu dilemparin lu? Gua dilemparin sama cecak. Bego lu. Ya dah, untung mentok gua. Mana tuh? Mana dia anaknya? Hai. Pulang, nggak pulang habis urusannya. Lu tetap komodo biawak. Ya, bang, urusan abang dan cecek nih. Ya. Telan kalau bisa mah, kalau ngaut-autan tenggorokan. Oh bose, kasihan sama saudara, sadar apa yang telah dilakukan salah. Pulang. Berani dan saat ini lo. Pulang ambil, nggak bisa. Berani dan saat ini lo. Berani dan saat ini lo. Mukanya serem. Apa melatih gua? Apa nama lu? Nama gua? Ya, bule. Arjun. Sudah, Sek. Lebih baik lu pulang aja ikut gua. Apa yang lu inginkan akan gua berikan, Sek. Jabatan apa yang lu mau, Sek? Gua bilang turun lu jadi kepala desa biar gua yang duduk jadi kepala desa. Gua sudah katakan, Sek. Lu nggak bakal bisa menjadi kepala desa, Sek. Lu nggak bakal mampu, Sek. Apalagi menghadapi masyarakat yang begitu banyak, Sek. Udah lebih baik lu ikut gua aja. Apa yang lu minta gua kasih, Sek. Bisa lu bawa hidup, lu bawa hidup, bisa lu bawa mati, lu bawa mati, lu kubur. juga taruhannya istri abang. Kasihan si cabang bayi ini, bang. Gua kasihan sama anak gua kasihan sama istri gua yang tidak bersalah, tidak berdosa. Itulah, bang. Sekarang kita rawatin aja dulu istri gua. Lu kubur baik-baik. Oh, Ya, no. Kubur biar rapi. Re Arjun. Dulu, bang. Sedih saya jadinya, bang, ini. Ini abang matinya melas, masih melang mau utang yayasan, bang. Le, Iya, bang. ini anak perempuan. Itulah, bang. Sedangkan kita adalah tukang jalan. Bener, bang. Gua nggak bisa netain, nggak bisa nyusuin. Bener, bener, bang, bener. Ini kita bawa aja ke kampung. Kalau ada yang mau ngerawatin, kita suruh rawatin. Nanti kita kasih uangnya per bulan. Maksud abang si cabang bayi ini? Iya, Mau si dikasih ke jabang bayi. siapa, bang? Nanti kita jalan aja. Ada di kampung ada nenek-nenek, katanya nggak pernah punya anak. Iya. Ayo kita titip. Kalau gitu jangan lama, bang, kasihan. Iya. Mungkin nenek-nenek itu yang bisa merawat cabang bayi ini, bang. Siapa aja yang bisa merawat kita kasih uang. Ayo deh, bang. Ayo kita berangkat. Jun, berangkat.